Finalmente, el famoso actor Engin Akyürek, quien interpretó el papel principal en la serie de televisión Adim Farah, que recientemente hizo el final de temporada, se reunió con sus fanáticos en la ceremonia de firma de su tercer libro. Akyürek, que recibió grandes elogios con su actuación en la serie de televisión Adim Farah, en la que compartió los papeles principales con Demet Özdemir, despertó gran interés entre sus fans en la ceremonia de firma. La famosa actriz conocida por su exitosa actuación en series de televisión como Foreign Grumfath Magulum, What's the Crime? Y Figuera Cloud, Antilidie, Love, Sefirin Kazeta, Escape atrae gran atención en condiciones de escribir un libro. Akiurek, quien agregó un nuevo libro a los libros Silence, publicado en 2003, y Silence, publicado en 2018, ahora ha traído su libro Timeless a sus fanáticos. La famosa actriz participó en la tienda Suadille de una marca de libros para el día de la firma de su nuevo libro. El famoso actor Engina Kiurek se reunió con sus fans en la tienda Suadille de ANR el día de la firma de su libro Timeless. Muchas personas de países como Estados Unidos, Argentina y Brasil hicieron fila para su famosa actriz antes de la hora. Respondiendo a las preguntas de los periodistas en el día de la firma de su libro Timeless, Akyürek dijo, "No podemos reunirnos con mis fans muy a menudo. Es la primera vez que socializo con tanta gente después de la pandemia. Es muy valioso para que yo vea el amor que muestran." Según las noticias de Onur Aydın de Aberturk, el famoso actor Akyürek se reunió con sus fans el día de la firma de su libro Timeless. Akyürek no descuidó charlar con miembros de la prensa Enjinakiurek, Timeless es mi segundo libro de cuentos. Es muy valioso para mí producir algo más que actuar. Me encanta compartirlo. Espero que sea un buen viaje. Se compone de historias que he acumulado durante un periodo de 3 a 4 años. No podemos reunirnos mucho con mis fans. Pues pandemia esta es la primera vez que socializo con una multitud así. Es muy valioso para mí ver su amor. Ver el amor real aquí hace que yo muy feliz, dijo. Engin Akyürek también dijo: "Las ganancias del libro se donarán a la Asociación de Parálisis de la Médula Espinal de Turquía. Creo que el valor moral es más importante que el valor material. Es más importante para nosotros crear conciencia y llamar la atención. Televisión turca es algo muy valioso para mí que me reconozcan, pero debemos continuar con esto. Nuestro trabajo debe ser más calificado y más cuantitativo. Por supuesto, tengo un sueño en el extranjero." Pero ya sabemos lo que hacemos. Creo que tenemos que ir más allá de ellos, dijo. No olvides suscribirte a mi canal para más.